chef-d'œuvre sans queue ni tête du monsieur qu'on vient de voir. Mémoire d'un homme bien tranquille et qui ne savait rien. Seul, avec des nuits qui s'épaississaient sous les meubles, avec des foules innombrables, invisibles dans l'air et dans la terre, de minuscules socialistes fatigués par les vicissitudes des siècles, certains robustes, avec la pomme d'Adam bien saillante aux mots les plus importants, et un nuage vainqueur au crépuscule, portant dans les hauteurs une ville illuminée, et la lumière d'avions secrets, éclairant à peine les façades des immeubles et les murs des jardins. Vétérans marxistes, au cœur pur, et les plus jeunes avec leurs cheveux longs, effervescentes étudiantes, rêves, bagarres, syndicats, amitiés, barreaux, barrières et portes enfoncées, rencontres internationales sous de tout petits arbres, photographies clandestines de détenus exécutés dans les camps fascistes, préaux blancs d'universités maculés de noir et de rouge. Les mots, je les lis à l'envers. Je trouve leur sens véritable. Je prends le tableau noir sous mon aisselle, je m'en vais, la râpe dégringole l'escalier, les rats courent, grouk, qu'il disait, dverg, qu'il faisait. Pourtant, j'avais conservé une paire de ciseaux, un plateau, une canne aux pommeaux d'argent, une machine à coudre à l'entrée de la salle à manger, une rose embaumée dans un coffret de vieux poèmes, le toucher coupable d'une craie d'écolier volée. Quand ils m'ont téléphoné, pris sur le fait, je ne savais plus quoi faire. C'était une interruption avec tout le passé en train de devenir un chef-d'œuvre. Et moi, je pensais à ne pas oublier la rivière et les sauterelles surtout. Au café, des hommes discutaient, mouillés par une averse soudaine. Ce devait être un bar de marins. Des ancres pendues au plafond, des filets sur les murs, un bateau en carton avec de petites ampoules multicolores et les verres qui s'entrechoquaient dans le bateau quand le capitaine reprenait puissamment sa respiration. Et les 3 contremaîtres en train d'éponger le pont avec des sacs de jute, des serpillères, des manches à balai, des seaux. Un empire est caché sous chacun de mes ongles, dit-il. Il me suffit de brûler un ruban bleu dans le cendrier, de laisser ma pipe sur la table en fer à sa tête ou d'essayer de dire à la guitare du matelot ce que ni lui ni personne ne peut dire. Avec tous ces poissons surgelés entre les statues et les cruches, de grands poissons aux pièces d'or entre les dents, et les vitraux du côté ouest, avec leurs palmiers d'émeraude et leurs écureuils rouges, et le lion était attaché parmi les carillons antiques. C'est aux autres de décider. C'est ce qu'il disait, en tout cas, pour se dédouaner, se cacher, faire leur petit boulot dans leur coin. Moi, quand j'entends ça, je n'écoute même pas. Moi aussi, j'ai mes décisions à prendre, et je les prends. Même Mathias me l'aura dit avec sa peau de loup jetée superbement sur l'épaule. Moi aussi, je sais bien ce qu'il me reste à faire. Allez, et bon voyage avec vos réticences, marchands de draps, douaniers, policiers, publicistes, juges. On dirait des armées de bouteilles poussiéreuses, des corps et désaccordés.
Πάντα προτιμούσα τα μεγάλα ζώα. Σε μεταμεσονύχτια δάση, ελέφαντες, αρκούδες, μια γυναικεία μελαγχολία στο παράθυρο με ένα πουλί και ένα κρυφό φιλίδωνο φεγγάρι. Όταν ο σπάγκος χαλαρώνει στον τοίχο και λυγίζουν σε εφημερίδες ψαροκόκαλα για τις γάτες του Μποντλέρ που αγρίεψαν. J'ai toujours préféré les grands animaux dans les forêts d'après minuit, ours, éléphants. Une mélancolie de femme à la fenêtre avec un oiseau à la langueur secrète de la lune, quand la ficelle se relâche au mur et qu'on enveloppe dans les journaux les arêtes de poissons pour les chats de Baudelaire qui sont devenus sauvages. Χτύπησε τα καρφιά στο μάρμαρο. Καρφώθηκαν. Γερά, μείναν. Κράτησα και κρέμασα τα δισάκια των οδηπόρων, το τσεμπέρι της γριάς, το σακουλάκι με τα φιστίκια. Ένα ντυμένο μάρμαρο είναι πιο γυμνό. Τις προσωπίδες τις είχα κρύψει στο μπαούλο. Το μπαούλο το είχα κρύψει στο πατάρι και το πατάρι το είχα κρύψει στον καπνό. J'ai planté des clous dans le marbre. Ça tenait bien, c'était solide. J'y ai accroché la musette du vagabond, le fichu de la vieille, les sachets de pistache. Habillé, le marbre est plus nu. Les masques, je les avais cachés dans la malle, je l'avais caché dans le grenier, je l'avais caché dans la fumée. Είδα τις μεγάλες μηχανές να θερίζουν τις μπαμπακοφυτίες. Ανακάτεψα τα ξερά τσόφλια στα μαλλιά σου όταν κοιμώσουν. Ήσουν ωραίος σαν πνιγμένος με κολλημένους στους ώμους σου αχιβάδες. Με το μπαμπάκι τύλιξα τα δόντια μου για να μην τρίζουν. Μάκρινα πιότερο το νήμα, τραβώντας το με τα δυο μου χέρια από το λαρύγγι του κόσμου. J'ai vu les grands tracteurs avancer au temps des récoltes dans les plantations de coton. J'ai emmêlé les cosses sèches à tes cheveux pendant que tu dormais. Tu étais beau comme un noyer avec des coquillages collés sur tes épaules. Je me suis mis du coton sur les dents pour les empêcher de grincer. Le fil s'allongeait, s'étirait, et avec mes deux mains, je le faisais sortir de la gorge du monde. Ένιωθα πράγματι ελεύθερος κι όμορφος, ανακατεύοντας έτσι ζητοκραυγές για σεμιά και στραγάλια, μην έχοντας να δώσω λόγο σε κανέναν μπάσταρδο. Και αν είχε αυτοκτονήσει ο Μαγιακόφσκι και το τεράστιο παντελόνι του κρεμότανε στο σύννεφο, χιλιοσκισμένο από τα νύχια των σκυλιών του. Je me sentais réellement libre et beau, mélangeant ainsi les vivas, le jasmin, les pois chiches grillés, sans avoir de compte à rendre au premier imbécile, bien que Mayakovsky se soit suicidé, et que son énorme pantalon pende aux nuages lacérés par les griffes de ses chiens. Γιατί πρέπει να ξέρεις πως η γέννηση είναι ένα πράγμα περίεργο και ποτέ δεν το ξέρεις ως το τέλος ή το ξεχνάς και στη μέση και ξαναρχίζεις σαν να μην συμβαίνει τίποτα και η ανάσα της γης σου χτυπάει και πάλι τα ρουθούνια κατά καλόκαιρα και μετανιώνεις όλους τους θανάτους και σφίγγεις δυνατά τη ζώνη σου και τα κορδόνια των παπουτσιών σου. Και όλοι είναι εφάνταστα και ακατανόητα σαν φρέσκια καρότα. Car il faut le savoir, la naissance est une chose étrange dont on ne vient jamais à bout.
ou qu'on oublie en cours de route, et te voici qui recommence comme si rien ne s'était passé. Voici qu'en plein été, le souffle de la terre te frappe à nouveau les narines, et tu éprouves du regret pour toutes les morts, et tu serres bien ta ceinture et les lacets de tes chaussures, et tout est exaltant et incompréhensible, comme des carottes fraîches. C'est pourquoi je t'ai dit de ne pas désespérer, de ne pas te faire de piqûres. Tu peux regarder si tu veux les ampoules rangées dans la commode. Ce sont de petits bateaux de verre qui ne voyagent pas sur la mer. La mer, ils l'ont en eux, immobile. Tu peux la voir, jaune, du sommeil qui l'accompagne. Cela ne coûte rien de donner des conseils quand on a 2 chaises pour y allonger les jambes et toute la lumière du soleil. Quand on prend un second café, qu'on a son eau fraîche à volonté et un parasol rayé de vert et de blanc, quand on n'a pas à payer de loyer avec les clous du mur et un petit miroir de toilette qu'on arrive à accrocher nulle part. Mots incongrus, petite grue, fille des rues, petit cul rose tout mordu. Attends que je t'attrape dans la trappe et te donne à manger du foin. Lèvres mignonnes à croquer, laisse-moi boire une goulée, te mettre à poil et te lécher centimètre par centimètre, ou bien te mettre une mouette comme casquette sur la tête, te contempler nue, toute nue, par le petit bout de la lorgnette. Quant aux autres, je les envoie paître. Voilà. C'est tout ce que j'avais à dire avec la négligence de qui en a eu pour son compte. J'ai toujours eu de l'intérêt pour les magasins de sanitaires. La nuit surtout, à la sortie du cinéma, rue du 3 septembre ou des Acarniens. Et ceux de Saint-Pantélimon, l'hiver derrière les arbres élagués, reflet sur l'asphalte, la lumière des pâtisseries, les mecs, les chauffeurs de taxi, dégradance blanc et consolateur en même temps. Cigarette sur cigarette, le vent attire la fumée contre ton oreille, carreaux blancs, baignoire blanche, cuvette blanche. La blancheur coule le long des trottoirs, glisse dans les traverses, elle enduit de ses ruses les chaussures de la prostituée qui fait les 100 pas devant un entrepôt de pompes funèbres. Je rêve alors d'une grande horloge. L'intérieur de l'horloge avec 13 cierges allumés par Cavafis, avec 6 voitures d'enfants paralytiques, des roues, il y en a 24. Ces roues imitent un train chargé de bœufs égorgés. Tout en haut des bœufs, le chauffeur du train fait l'amour avec Célestine. Le sang coule, le sperme, les cordes, les hiboux, les clochettes, l'herbe est jaune entre les rails. Les fumées s'arrêtent sur les figuiers des alentours et se plument distraitement. Dans les gares, on vend des lampions, des œufs durs, des cruchons, des saucisses frites. Moi, j'ai fait le choix d'un poivron. Je le plonge dans ma poche pour me souvenir de le manger sous le télescope de l'observatoire. Tous en sont restés confondus. Moi aussi, d'ailleurs. C'est moi, Marie. Je suis complètement perdue, répéta-t-elle
avec une peau de mouton et des gants de boxe. Hélène avait trouvé le moyen de s'échapper. Elle monta l'escalier de bois de la vieille maison. Elle reconnaissait le bruit de ses pas depuis tout ce temps dans le couloir d'en haut, avec le miroir, le porte-manteau, les galoches, depuis ce soir d'été où elle mâchonnait là-haut une lourde grappe de raisin volé, en écrasant les grains violets sur ses lèvres, son nez aussi et son menton. « C'est du mou, disait-elle. Je vais devenir rouge comme l'actrice dans l'abattoir. » Parce que ça lui plaisait de mettre le rideau sur sa tête et de jouer à la mariée l'après-midi dans ces grandes pièces presque vides. Elle attendait le passage de l'orgue de Barbarie derrière les vitres avec les pièces d'or, les tambourins et une triste chanson de carnaval. Soin, soin, sur le chemin boueux avec les fiacres morts, et le thermomètre était posé sur le marbre du lavabo, et de la cuisine montait dans le long couloir l'odeur de la poule en train de bouillir sur la cuisinière à gaz, et Elpinis avait les cheveux très longs et la fièvre et une guitare. Et j'ai oublié de dire que la cuisinière, elle aussi, avait une très longue histoire, toute en vis et toute bosselée, avec une bouche amère enfumée, pleine de trous, comme un chant funèbre oublié du Magne. Et c'était le temps où il n'y avait pas encore l'eau courante dans les maisons, et les femmes des cruches à la main se disputaient dehors devant les fontaines publiques, et l'oncle Nicolas était malade et très renfermé, et il fallait absolument qu'il meure, et qu'il s'en aille avec sa barbe et son bâton dans la ruelle du bas, celle au grand dépôt de charbon, et dans l'autre chambre, on nettoyait déjà son costume noir avec beaucoup d'essence, et l'odeur de l'essence se mélangeait au jus de la poule et aux roses de la fenêtre. Et la poule à zéro, les conscrits déjà en permission jouaient au tric-trac au café d'en face. Et leurs grosses galoches sentaient l'amour avec force dans l'herbe piquée de fleurs sauvages. Et tu ne savais pas comment un chien pouvait entrer comme ça dans le poème avec son collier de nickel. Tandis que dans les syndicats ouvriers, on chantait de ces chansons abruptes, droites comme des escaliers, plaintives cependant. C'est à peine si tu te représentais alors le trésor caché sous le tas d'oignons pourris qui commençait à germer. Et de beaux hommes énigmatiques toussaient la nuit dans les prisons, et le quartier des saints désincarnés s'étendait sans un bruit dans la clarté des étoiles jusqu'à la place Komodouros, et de là, en direction de l'Omnia, où stationnaient des femmes en escarpins bleus et des statues ensommeillées avec leurs casquettes. Et de là, dans la rue du Stade, avec ses vitrines où se désarticulaient sans préavis des échafaudages de poupées borgnes et d'avions en sucre. Et nous lisions dans la grande encyclopédie hellénique les articles sur la syphilis, le sonnet, la signora Sonia Sonore, et Kariotakis n'était pas encore allé à Prevese, et le papier d'emballage avec les sardines au gros sel n'était pas encore entré dans le champ de l'esthétique. C'est justement ce papier-là qui m'attendait tout huileux et qui d'emblée douta de moi sur la table de la cuisine.
Et les sourcils de Palamas s'épaississaient comme des drapeaux, et les théories de Marx, bien apprises par cœur, devenaient déjà pratiques et tracteurs et plans quinquennaux, et les manifestations familières avaient commencé rue Lycurgue, juste en face du conservatoire d'Athènes, et les mazurkas de Chopin sortaient du piano, couraient le long des fenêtres et levaient leurs deux doigts en forme de victoire. Et va donc maintenant t'en sortir avec ton droit et le grec ancien ou le reste. C'est doum, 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 dans une chambre de la rue Saint-Constantin qui tremblait tout entière à chaque passage du tram. Doum, spiro, spero. Tant qu'il y a du souffle, il y a de l'espoir. Heureusement que les craquements de sang sont venus à temps pour échapper à toutes ces algèbres et bien comprendre de l'intérieur pourquoi je n'ai jamais rien compris aux mathématiques. Je ne m'intéressais qu'à l'incalculable et comptais au maximum jusqu'à 10. Je pouvais compter sur mes doigts le pain, les outils, le ciel, les chrysanthèmes, et les nombres regardaient ailleurs, un nuage au soleil couchant, ou une porte fermée, ou moi qui ne voulais pas les voir. Et je les traduisais en moi avec la voix des vendeurs de croissants au sésame et des marchands de poissons ambulants. Traduction. 1. L'archange qui bande. 2. L'arcade au fond du parc un soir de printemps avec lierre. 3. Thèse, antithèse, synthèse, Marx, Engels, Hegel et l'œuf de colombe. 4. Au balcon, une chaise après l'amnistie. 5. À retirer le seau du puits, tu vas te mouiller les chaussures. 6. Je ne sais plus très bien ce que je voulais dire. Je suis assis par terre en tailleur. 7. Les 7 mages et le renard. 5 alpha plus 2. 8. Femme enceinte sur pas de porte avec chaussettes de grosse laine blanche, œuvre de Bourdelle. 9. 3 x 3. Et l'inépuisable ici, dans un crachin d'automne. 10. J'ai obtenu la mention très bien pour le rien, la gloire, la mort, la résurrection. De l'air, comme on criait dans les montagnes d'Albanie. Tu y vas un peu fort, dit-il. Exact, lui dis-je. Un vrai cyprès, dit-il. Finot, lui dis-je. Et je lui tendis mon autre joue. Et alors, nous criâmes, tous les deux ensemble, à bas et encore à bas les patries. Et une deuxième fois plus fort, à bas les, encore, à bas les patries. Quand sont arrivés les rameurs, encore ruisselants d'eau de mer, qui se sont arrêtés à la porte. Ma mère tenait dans ses mains livides un petit bouquet de violettes. Elle priait pour les poèmes que j'allais écrire. Mon père me fit cadeau d'un cheval rétif, un rouquin qui galopait en hennissant à travers les blés. Tante Urania surveillait pour moi la petite lune encore fraîche sur le rebord de la lucarne, comme un pâle mouchoir humide qu'elle eût voulu repasser avant qu'il ne sèche, pour enfin obtenir la faveur d'un élargissement général, la grâce de tous les prisonniers condamnés à de lourdes peines.
Pourtant, la poésie se préparait déjà grandiose, presque avec des habits d'ouvriers, casquettes, tracts dans les banlieues, avec les scieries, avec les grèves des maçons et les discours des cordonniers, avec les pioches et les feuilles de Killer entre les massifs de laurier et les cartes à jouer, enflammées, qu'on jetait des fenêtres du casino, et les pompiers qui n'arrivaient pas. J'ai vieilli d'une jeunesse sans fin qui n'arrive pas à vieillir. Chaque jour, il y a davantage de femmes qui m'aiment, avec leurs yeux bleus très agrandis au crayon noir, et des garçons aux cheveux longs et aux mâchoires toutes crissantes. Je ne sais pas comment faire entrer cela dans mes veines et dans mes mots. La révolution m'entraîne, bras dessus, bras dessous. Nous sortons tous les deux faire un tour sur les boulevards illuminés, tard dans la nuit, 2 heures après la poésie, tandis que veillent encore infatigables les communistes en train d'étudier Lénine. J'essaie de ne pas déchoir d'1 millimètre au-dessous de ma propre joie. Je fais le fier, c'est vrai, et me sens dans mon droit de dire la raison pour laquelle 1000 mouchards m'épient derrière les troncs d'arbres. Pourquoi me craignent généraux, dictateurs, rois, colonels et juges des tribunaux militaires, bien que je n'ai pas de revolver dans ma poche arrière, ni poing américain, même pas un canif pour couper mon pain, ni gourdin, ni faucon, rien, qu'un sourire tremblant devant le monde prodigieux que préparent les vrais révolutionnaires. La poétaille me déteste. Je les gêne. Il faut croire la chaussure serait trop petite. Je leur donne 5 œufs et même le double. J'aime assez les voir fouetter l'omelette avec des fourchettes rouillées. L'écume monte, les submerge. Les voici blancs comme des bonshommes de neige dans la cour de la maternité. Je leur mets 2 charbons à la place des yeux. Ça me fait mal au cœur pour eux. Eurydice est assise dans l'escalier. Elle dénoue ses tresses. Je lui tends la lyre sous le menton pour y recueillir son silence. Ah, cœur déchiré par la flèche à 6 pointes, cœur soulevé par les 9 amours à 6 ailes et par un grillon. N'oublie pas non plus de parler des oies sauvages qui passaient et des enveloppes dans l'obscure mercerie du vieux bossu. Ah, redit-il encore, je vieillis d'une jeunesse sans fin qui n'arrive pas à vieillir. Par la suite, vois-tu, j'ai eu un peu peur de cet engrenage du rythme. Il m'a fallu changer de place sans arrêt pour continuer à être présent. Renouvelant les batteries de cuisine conformément aux changements historiques, sacrifiant à la mode des nouveaux par-dessus, gardant naturellement aussi bien cette lourde écharpe, souvenir du parachute de l'aviateur russe sur le plateau neigeux des années de l'occupation, que cette décision dactylographiée d'une session clandestine du parti dans laquelle, avec un souci fraternel, les camarades me faisaient part de leur inquiétude, de ce que mes poèmes récents laissaient voir, ça et là, des tendances métaphysiques.
Et moi, je leur répondais avec des poèmes encore plus métaphysiques et d'un réalisme encore plus fouillé, à peu près celui de Jdanov, avec en plus les chats condamnés d'Akhmatova. Moi, je crois qu'ils étaient noirs. Ils avaient faim, peut-être, assis derrière les vitres, et ils regardaient les eaux glacées. Je ne sais plus si c'était la Neva ou la Moskova, avec leurs deux yeux grands ouverts, comme 2 siècles de glace. De l'autre côté, c'était le verger, avec les bigaradiers et les filles mouchetées de taches de rousseur sur la gorge et sur la poitrine. Le jardinier promenait son chapeau de paille tout jaune au milieu des tournesols. Les clés tombaient par terre, les oiseaux les emportaient dans leur bec, les maisons étaient toujours ouvertes, les arbres entraient et sortaient par les fenêtres. Moi, je coupais la chair de la pastèque, j'étais en sueur, elle était rouge. On ne peut tout énumérer, bien qu'après coup, toutes ces choses, et malgré tant de démentis, aient l'air d'un extrême intérêt. Et c'est vrai qu'avec une aiguille et un dé à coudre et des fils de soie, la petite Eugénie faisait monter à intervalles réguliers, en quelques gestes brefs et en cadence, de grandes fleurs, semblables à des aérostats idéalistes rouges dans un innocentiel de graisse couleur de noisettes épluchées. Et elles étaient destinées, et ce n'était pas une coïncidence, à être envoyées directement aux soldats d'Albanie et aux exilés de Macronissos, ou à ceux de Yaros ou de Leros. Non point dans des boîtes de carton ficelées de 1001 ficelles, non, mais comme ça, par la voie des airs, parachutées l'une après l'autre, parce qu'ils avaient besoin de savon vert pour laver leurs habits et toutes ces pierres, et qu'ils avaient besoin de beaucoup de cigarettes et de courage dans les fissures de la nuit, comme un drapeau qui retombe après une saute de vent et qui vient se poser sur ton épaule. Et plus tard, avec les libérations successives et les nouveaux barbelés, avec les nouveaux congrès, les nouveaux imperméables qu'on fabriquait, avec la dimension de Khrouchtchev et celle de Mao, et plus tard avec la nouvelle scission de la gauche, en cherchant à rejoindre le monde par l'autre côté. Et il fallait bien sûr que les morts aient leur place dans notre recherche et que fût entendu leur avis impartial, car c'est eux, justement, qui nous rappelaient le plus profondément au fait et à notre devoir, car c'est eux, justement, qui, morts, étaient les seuls à être désintéressés et à n'avoir pas de rancune, et ils ne briguaient pas les honneurs, les décorations, les titres, les appartements, même pas un monument de briques et un pot de géranium. Eux portaient simplement l'étoile rouge de leurs blessures sur leur poitrine. Ils connaissaient la pratique, l'arithmétique et le fusil en bois de sapin. Ils croisaient leurs lacets, ils parlaient calmement. Et dès lors, il fallait que nous aussi aboutissions à quelque chose, à un grand oiseau rouge, à un grand emblème frappé de la faucille et du marteau,
Et les uns étaient fatigués, découragés, et les autres sautaient comme des moineaux boiteux par-dessus les flaques d'eau d'une banlieue boueuse, et d'autres roulaient en Mercedes. Et vous avez des duplex avec terrasse, et regardez de haut les autobus, et les piétons, et les drapeaux troués. Et d'autres dormaient tout habillés, avec leurs chaussures, prêtes à rejoindre à tout moment la clandestinité. Et d'autres regardaient tout cela comme les marques d'un échec définitif. Et d'autres comme les signes de la vitalité du parti. Et d'autres dans les cafés ou les salons de luxe incriminaient la vacherie universelle, et d'autres, arrêtés près de 30 années en arrière, épouillaient leur linge en croyant refaire l'histoire et creuser l'avenir, et d'autres commentaient en simples spectateurs et fumaient les idées comme des cigarettes. Et il y avait beaucoup de cigarettes sur le plancher, et ils les écrasaient avec de belles chaussures bien cirées. Et d'autres n'avaient pas de cigarettes pour fermer le clapet de leur amertume. Et la sociologie n'était plus qu'une question de nuances, et la philosophie une affaire d'ailes grises. Et ils ouvraient les fenêtres et regardaient la nuit d'une impossible assomption. Et ils enroulaient leurs poignets la fumée des navires en perdition. Et ils priaient Dieu pour qu'il n'arrive rien de mal au bonnet de Soljenitsyne. Et d'autres circulaient parmi les ruines de la Deuxième Guerre mondiale et ramassaient des pissenlits. Et dans le sol, les canifs s'émoussaient sur les eaux, et les fragments d'acier des trains bombardés, et les statues étaient rongées par les gaz d'échappement, et les poissons crevaient à cause de la pollution. Les murs étaient encore écorchés par les ongles des prisonniers. Les rats avaient mangé les fleurs, les chiens avaient mangé les rats. J'ai gardé le plus longtemps possible une petite lune, ainsi qu'un miroir plus petit encore. J'ai vu la chenille verte sur une feuille jaune. J'ai eu envie de partir. Quand tu es nu, plus profonde est la solitude, plus grande la détermination. Et Michaelis disait que la conscience humaine trouvait sa plus grande acuité entre la grande peur et le grand devoir. Et c'est alors que nous avons remarqué cette lance grecque oubliée à l'écart, avec sa brillante pointe acérée, appuyée sur une échelle dressée dans le soufre du clair de lune, là où flottaient les îles diaphanes, avec leurs grands phallus de marbre, les moulins à vent et les chapelles de Sainte Pélagie et de Sainte Marina. Et moi, j'insistais sur le caractère inéluctable de l'union des forces de progrès. Et à cause d'une étoile verte, j'ai attrapé le hoquet au milieu du dîner. Et je croyais en l'évolution historique comme à une fatalité. Et Petros restait inébranlable sur le principe de la dictature du prolétariat. Et Anestis disait que ce n'était pas juste de mettre toutes nos infortunes sur le compte du Pentagone et de la CIA, ou chacun sur le dos de son voisin, mais qu'il fallait s'en prendre à tous, et particulièrement à nous-mêmes. Et à chaque doigt posé sur chaque touche
de l'énorme piano à queue, et au doigt dans le trou du cul, et au doigt sur la gâchette, et au doigt trempé dans le sang qui écrit sur le mur une obscénité, et au doigt couvert de salive qui a ôté de la nappe la cendre de la cigarette, et au doigt qui a ramassé l'épingle par terre et qui l'a mise au revers de la veste. Et les autres riaient de cette répétition rhétorique du doigt. Et ça leur avait mis la puce à l'oreille, et c'est lui qu'ils montraient du doigt. Et il en fit un chaos de voix et de doigts levés dans diverses positions. Et moi, j'avais peur de rire tout haut, et qu'on s'aperçoive que j'étais d'accord en sens inverse, ou que je désapprouve, et j'appelais à la rescousse l'éminent hexamètre dactylique d'Homère. Et je croyais en l'unité finale, et je croyais dans la poésie. Et je m'arrachais les dents, une à une, pour ne pas me mordre les mains de joie. Et je les alignais sur la table comme de petits soldats de plomb, tout blancs, dans leur marche pour la paix. Et en même temps, je les examinais secrètement, celle-ci creuse, l'autre obturée, l'autre carriée. En bas et en haut de chaque côté, les molaires manquaient. Et bien sûr, je me suis mis de nouvelles dents, beaucoup plus blanches, plus éclatantes et plus régulières. Et je pus désormais rire librement jusqu'au bout, en vertu de l'adage bien connu que rira bien qui rira le dernier. Pourtant, les nuits étaient difficiles, pleines de puits et de tunnels vides. Les aubes plus difficiles encore, criblées de trous par l'inconnu. Le fou courait derrière des buissons, les autres le rattrapèrent, s'emparèrent de lui mirent sur la tête une couronne d'artichauts. Le fou s'assit par terre, il retirait les artichauts un à un, arrachait les feuilles, les mangeait. Le sang coulait tranquillement sur ses joues. Les artichauts étaient tristes. Après quoi, ils devinrent des chapiteaux corinthiens. Le temple grandissait à vue d'œil. Le fou se cacha derrière une colonne et urina. Non, il n'urina pas, il pleurait. Nous étions dispersés derrière les maisons, la plupart derrière les barbelés. Après, ce furent les chambres froides, les autopsies et les escaliers des psychiatres, les vêtements ensanglantés dans un coin sur le carrelage de marbre, les antiques abattoirs de Guition, et les lycéens, eux, sautaient la rigole rouge qui se déversait dans la mer, et l'orchestre amateur de Giacomo Moretti qui jouait des valses de Strauss le dimanche sur la place au bord de la plage, et Gelinda qui était si jolie quand elle jouait du piano. Et sous les notes, on distinguait les petits galets mauves, à peine frappés par la vague infime d'un soir de mai. Et l'ombrelle rose était posée sur les photos des deux vieillards, juste en face du miroir. Après quoi? Et dans les chambres voisines, on entendait toujours en alternance de la musique pop
et du répético. Et je me sentais d'avant-garde en restant fidèle aux prêts classiques et particulièrement à Bach. Cela ne rechignait pas du tout, ni au vieux de Morée, ni à Théophilos, et je me réjouissais de leur belle innocence, et je pouvais librement discuter avec eux de choses et d'autres, donc de n'importe quoi, puisque le coup le plus classique, c'est encore une bonne claque sur les fesses, et c'est alors que Papa Flessas lâcha une flatuosité sur le seuil à en faire grincer les cuivres sur les étagères du bazar, et je me mis à rire très fort pour enfin pouvoir, moi aussi, appeler les choses par leur nom. Un con, une pine, les couilles des couilles, le foutre du foutre, baiser, engrosser, le rouge du rouge, et une barque avec 3 petites filles nues, et le passeur dans l'eau avec une rame entre les dents, et une guitare debout dans le phare, la grande naissance. Après quoi, j'ai eu besoin d'un jour de pluie, d'un train de charbon en gare de Volos, d'une file de prisonniers mouillés. Et lorsque mon cache-colle s'est envolé et que j'ai couru après la fumée pour le rattraper, ils m'ont trouvé suspect et ils m'ont gardé en otage. Alors Marie m'a apporté une simple rose dans les entrepôts de tabac. Et je ne savais pas quoi en faire. Et je l'ai mangée. Après quoi, je l'ai fait ressortir par mon nez, et c'était un lapin tout rose. Et alors, j'ai compris que j'étais un poète, et par conséquent, un homme juste. Και είδα και φωτογράφησα και μίλησα. Μέθησα με τις λέξεις. Σπάω τα ποτήρια. Τραγουδάω με ένα τριαντάφυλλο στο στόμα. Et j'ai vu et photographié et parlé à n'en plus finir. Je me suis saoulé de mots. Je casse les vers, je chante avec une rose entre les dents. Άλλοτε, κάθομαι ώρα και ώρα. Αντίκρισε μια λέξη και ονειρεύομαι Ολυμπιακούς αγώνες. Et parfois, je reste des heures devant un mot et je rêve des Jeux olympiques. Άλλοτε, τι σφυλώ πάνω στα χείλη του λαού και κλείνω τα μάτια. Parfois, je les embrasse sur la bouche du peuple et je ferme les yeux. Άλλοτε, τη στραβώ με τσιμπιδάκι από την απέναντι αμμουδιά της ιστορίας. Parfois, je les retire avec des pincettes de la plage immense de l'histoire. Άλλοτε, τις μπασταρδεμένες τις κοιτάζω κατάματα στην αγορά. Τις ξεμπροστιάζω στο Δήμο και ξαναγυρίζω στη γλώσσα. Parfois, les petits bâtards, je les regarde dans les yeux sur le marché, je les dévisage en public et je les remets dans la langue. Άλλοτε, τις μαζεύω μία-μία από τη λάσπη, σαν ριζόκουκα χαμένα. Τις πλένω με σαπούνι, τις στεγνώνω στον ήλιο, πάνω σε ένα χοντρό, κατάλευκο φαντό από τον αργαλιό της κυρία Κωνσταντίνας. Parfois, je les ramasse un à un dans la boue comme des grains de riz perdus. Je les savonne, je les sèche au soleil sur le gros tissu bien blanc du métier à tisser de la mère Constantina. Άλλοτε, τις τυλίγω σε ένα τσιγαρόχαρτο σιωπή και τις καπνίζω μόνος
στο παράθυρο, απόγευμα, καταντίκρι στο σκιόφος του ερεχθείου. Parfois, je les enroule dans le papier à cigarette du silence et je les fume tout seul à la fenêtre en fin d'après-midi face au clair obscur de l'Erechtheion. Άλλοτε δοκιμάζω να τις φτιάξω βόλια που ίσως, λέω, μια μέρα να σκοτώσουν την αδικία. Et parfois, qui sait, j'essaie d'en fabriquer des balles qui peut-être un jour iront tuer la justice. Άλλοτε, πλημμυρίδα μέσα μου με καλύπτουν απ' έξω από τον καρφί ως τα νύχια, σαν ένα νέο ωραίο, παμπώνυρο νεκρό, σκεπασμένο ακέραιο με λουλούδια, που ξέρει πως δεν είναι νεκρός και περιμένει να φύγουν οι ξένοι για να βγάλει τα λουλούδια για να βάλει στο βάζο. Και ξέρει πως η κάθε λέξη είναι ένας πύργος με φαντάσματα πολεμιστών, σπαθιά, σημαίες, μπαλκόνια και καρέκλες και με μία βρύση στο λουτήρα του Ορέστη χωρίς ουρωτήρι. Et parfois, c'est une vraie marée intérieure. Il me submerge de la tête jusqu'aux ongles. Comme un jeune mort, très beau, très malin, entièrement recouvert de fleurs, qui sait qu'il n'est pas mort et qui attend que les étrangers s'en aillent pour mettre les fleurs dans les vases, et qui sait que chaque mot est une tour pleine de guerriers fantômes et d'épées, de drapeaux, de balcons et de chaises, avec un tuyau décapité dans les douches d'Oreste. Et moi, j'étais par-dessus tout le fou le plus logique. Et je n'en faisais qu'à ma tête. Et dans une main, je tenais la grande balance, et dans l'autre, le vide, et je me tenais en équilibre au milieu des siècles. Et comme tout m'était bien égal, mes cheveux se mirent à pousser et à épaissir dans une explosion de gaieté. Et au bout de chacun de mes poils, il y avait une clochette en or, et je sonnais tout le temps comme un ciel tout craquant d'étoiles et de santé, au-dessus et dedans le monde. Et les femmes peignaient leurs baignoires en verre et jetaient dans l'eau des grains de laurier et de petits bateaux en papier. Et les hommes nus avaient repris leur correspondance et tapaient des mains en cadence, comme si on en avait fini pour de bon avec l'impérialisme et la sécheresse du langage. Et c'est cela justement qu'impuissants, ignorants, jaloux ne m'auront jamais pardonné. Ou, sous leur vernis occidental, ces pseudo-messieurs si instruits des écoles de Philhellène, diplômés en Sorbonne, à Cambridge, à Harvard, et ils le prenaient de haut et ils me jetaient la pierre. Et ils disaient que je n'avais pas idée du commun et de l'être unique du sacerdotal Héraclite. Et ils m'accusaient négligemment de charlatanisme, de verbiage, et pas très loin d'eux aboyaient à la rescousse les chiens de la sécurité. Et pourtant, moi, je souriais et cachais sous mon lit mes 9000 colombes. Je mettais ma blouse blanche propre et bien repassée, je versais de l'eau chaude dans la cuvette de terre, je m'agenouillais sur le sol et je lavais passionnément les pieds des exécutés.
et je les emmenais se promener au clair de lune pour leur faire entendre les grillons et les drapeaux, pour leur faire entendre la taupe respirer paisiblement à l'entrée de son terrier, et se curer les ongles avec une allumette afin qu'ils soient plus propres le dimanche dans les quartiers populaires. Kesriariani, Pangrati, Kokiania, Petraliona, Guiri, et 2 pots de basilic au champ de tir. Là, de grands corps d'hommes musclés gisaient encore alignés sur la table de la mort. Les femmes les lavaient à l'eau vinaigrée pour leur rendre leur odeur acide, de la sueur au travail, l'odeur de l'ombre à midi juste, l'odeur de l'arbre poignardé. Aucune plainte funèbre. C'était comme si elles faisaient l'amour, comme si elles nettoyaient des fusils entre les rochers, puis de leurs cris rentrer, sortir des ailes rouges. Et elles s'envolèrent tout autour des cheminées, et le vieux père Échille se remit à graver son épitaphe dans la pierre, et Tigenia était debout sur les airs de marbre, et la paille étincelait dans ses cheveux. En ce qui concerne les clowns, évidemment, c'est une autre histoire. Après leur numéro, ils s'asseyaient à l'arrière de l'immense chapiteau. Ils retiraient leur nez pétulant ou busqué en celluloïde et montraient à l'ampoule bleue leur beau et véritable profil empreint de la tristesse d'Ariane. La cellulose de leur nez d'avant, ils la pétrissaient entre leurs doigts. Ils en faisaient un tout petit Hermès aux sandales ailées, ou une brebis sans ses petits, ou une danseuse plus petite encore et très légèrement inclinée, qui nouait avec des gestes nobles les longs lacets de ses minuscules chaussons jusque tout en haut de la cuisse, et qui maintenant se prépare à danser une danse improvisée sur une estrade du Vietnam construite en grains de riz, ou bien à prendre part à une manifestation contre la junte chilienne en compagnie du dompteur, des 2 ours et des 7 acrobates de Picasso avec leurs tricots en losange, et des 11 chevaux, et des 4 mazurkas polonaises, et des 3 autres clowns, et de moi, puisque les hommes les plus tristes sont ceux qui nous font rire le plus. Alors, nous avons pris quelques fleurs au sous-sol de la gare, 1 kilo de glace au moka à l'annexe de chez Yoka, et nous sommes allés en amis rendre une visite à Marie. Mais elle avait une rage de dents carabinées à cause d'une carie, bien que précisément ce fût son anniversaire à Marie. Alors, nous avons jeté les fleurs par la fenêtre et n'avons conservé que la belle allusion. Après quoi, nous avons, sans nous faire illusion, descendu pas à pas les escaliers schizophréniques. Nous sommes tous sortis sur les boulevards prendre un pot, sans cette fois payer d'impôts. Et nous sommes arrivés les premiers à l'immense manifestation pour le sauvetage de l'Acropole et pour sa reconstruction en brandissant bien haut les rouges banderoles contre les trucs, les trusts et tous les monopoles. PS. Et là-dessus, j'ai rajouté et patati et patata, histoire de rameuter les fous, les boiteux, les manchots,
Et cela voulait dire à peu près quelque chose comme Hourra, etc., etc. Et j'ai même dit 2 fois Amen à tout hasard pour conjurer l'esprit malin, mais sans faire mon signe de croix. Et prenant mon poème sur l'épaule, j'ai crié encore une fois Amen, Amen, et ainsi soit-il. Et en dessous, l'orchestre, et bam, et bim, et bam, et boum, et plus, et moins, et tant, et plus. Parenthèse. Ici se termine ce poème qui aurait pu être 2 fois plus long, ou 100 fois plus long, ou n'avoir pas été écrit du tout. Bonne nuit à vous. Oh, ou plutôt, si comme moi vous préférez, bonjour à vous. Des compagnons, des camarades, je n'ai rien dit qui vaille. Ils l'auront dit eux-mêmes avec des actes simples, modestes, purs. Tous avaient un cœur, une parole, un espoir. Ils sont partis avant nous. Ils ne connaissent rien à ce qui se passe aujourd'hui. Et celui qui marchait à cloche-pied parce qu'il avait un chardonneret dans sa chaussette gauche, et s'il me fallait écrire sa biographie, j'utiliserais certainement des petits fragments du pain béni pour le samedi saint et les âmes de Milo. Alors, bonjour à vous, bonjour, compagnons du monde et de la légende. Athènes, Calamos, 1977.